Sar, ante la nolom aputhak alam pen nang-o social media along kachethang alam aputhak Karbi Anglong News kelang arat aphan pisi nangli ahin pen pupon, sar. Oh, kopi kachethang abang ma labang nangli nangthan nangkok pu yo. Kopi aputhak abang ma. Nanglitum angbong kachetonte lapuson sitame lam nangkeklang do-o, lahai aputhak nanglitum pi pensi pupon. Kachetonte pu aputhak abang ke lake non jasemet rat atum kaphere abang ke lake A B klangrok na pu alam lo mati. Lasi A B pu alam ke lake keklangji alam amatsi avelo, athema nelitum ta J I Kathar sar kejapon alongsi dopetlo mati. Nelitum pu kalilo, kadokave ta daksi dopetlo. Lasi non aru komatne pinchongdundeji pulotangte lake non jasemet rat atum kamatha ke nelitum aphansi nangmathalo mati. Seta nelitum ke arni ke-ong manda pulo. B kaselamji aphan ke lake chujeng batjir ta ining arlo kamatha matha avelo lake. Ako pini arni bang jok aphan ta non rat achatai along, song along klembangphu klembangphi atum aphan anong kejo tangho pini sorsa det pu det pu ta avelang mati. Lapen pini arni kopu-an ma lam rat achatai along lam nangkipu ha, non bisar alam ikur anta le-etlo, Ingti Kathar ta kalilo ne kalanglo ne, anta le-etlo mati. Neli ha tovar along an kecho, lam arjan kaselam, video, reels kaselam along anta nangjok-un-etlo, nangjok-un-etlo. Hala rat achatai along ke vanglo vanglo. Seta hala rat chari keklem, party keklem alam pensi nangjong puson te lata kaprek seta non ke personal. Di. Neli kur ke Ingti Kathar kalima kalang ma pu lake personal lo mati. Neli jongjung alam lo mati lake. Lasi la-an ke nangchijokdunde ta nangji pulo he, bang jok le ningje seta la-an ke. Lake kertang lapen lake isi ning oi meme alam lo. Seta lapu-an ning ke-oi angdeng lele pu seta rat si kethelang. Lapen kemang si kethelang pusi matha pemelo lapen daksi dothiplo mati. Kemang ajoine lapen rat ajoine si laso asong dothiplo. Lasi non ephrang pen, non ephrang an tame jong hele lam lun do thomkep seta nelitum ke laso asong si dothippo. Lasi B pu ke keklangji alam amatsi avelo. Non kachesong. Kemang kechu, kemang kepaplengji aphan kithi kereng ta chephererelo. Kithi kereng ta chephererelo pu la-an ningjedet aphi jongsi lam arju un-e bang nangkipu nangkebok lam arju un-e pulotangte lake hala la kithi kereng ta chepherere pu kaningje ke lake lam kejoi mandetpo lake, lam ningje jongjong mandetpo he yo. Lasi ahok hak si ningjelo, kithi kereng ta chephererelo, kachesong kemang kapaplengji aphan ke. Lasi la-an angdeng ta matha undetlo apot, la lam karju nangkok chot ke lake thangta kalidetlo pusi mathalo he. Isi alam sar, nangliphan narjuthulang te la APHLC amaiphu, nangliphan nangkipu lake BJP, RSS asai si keklempo. So aputhak nangli ahin pen pisi pupon. Oh, lam kaningje ke joipik mati. Neta tumi America a-president pen chetong pu kaningjelo putangte lake chok-etlo, ningjelo di. Joikelo, ningje joipiklo. Matangte ne penap nane chikulong dami. Tanglo di. Ta lelelang mati di. Hala chikulong ne dam-etlo pu ne tangthek ke chepaklang thek nanglang. Lasi komatne nangpulok, nangdinlok, nangkoilok lake sungse, lam ke sungse mati. Lasi hala non ke neliphan ke nangboklo mati. Lasi BJP RSS agent kalima kalang ma pu abang ke lake hala kaningje abang si angthek kepaklang nangkokpo mati. Neli la pule pudam kali he. Seta bang jok abangphu le nangkoi pu seta hala nangkekoi abangphu si angthek paklang nangkokpo. Jongsi angthek paklang thekthe pulotangte hala kaningje abang si lake kechokchelo, lam chobai ningjelo. Oke, lasi puthot nang-arjuthulang sir, nangliphan. Ante la Khorsing Timung sitame nangliphan nangkarbokpon do. La nanglitum keklempon along ke Central Committee pen kachingvai avepin pensi keklempon pu, laso aputhak ko-an ahok lo sir? Oh, lake song arlo alam lo he. Song arlo alam lo, kachingvai ave alam ke lake song arlo alam lo, lake ako neli dak non dak rat achatai along ke neli ke ningje ingtungtelo he. Non nangli pen kachingki pusitame neli lahai abang ningje ingtungtelo, lake song arlo alam pulotangte lake song arlo si dopo. Lake seta akemang ke lake pa kecheng laso asong karjap, kaparjap amatsi laso akemang ta si parjap. Lapen pini Karbi Anglong rat det kacheto ta keche kebi amen ingthanji pu akemang pensi dak kadokave ta chetopetlo mati. Lasi pini arni lapu-an longvok kedam, keng pen kedam, pini an ke ni 57 lo. Kalang. Seta bang jok abangphu nelitum kedam an sitame laso akemang aputhak ke nelitum ke ning oilaklo pu ningje abang avelang mati. Akemang ke choklo ke di. Akemang ke choklo pulotangte laso akemang kapapengji aphansi matha nangpo. Hala dak angdeng konatne chokche chotlang, chingki chingvai pon nanglang, chetong nanglang, lapen bidi sore kaprek kaprek pini pangrum pon nanglang pulotangte lake arlosi chingki chingvai nangpo, chingki pon nangpo. Lake rat achatai along itum hophun nang. Rat aphan than-i nangpo alam ke kalilo mati lake. Lasi jasemet ke itum ardi pinang abang ke la akemang abang, akemang abang chok ma chokche. Lapen akemang kapaplengji aphan keklem kedam atum kabor-i abang ahokpet kalima kalang ma. Labang jasemet itum chethan nang. Si non seta hala kachesong atum ahok kalima kalang ma pu abang ke labang nangjong un tame. Labang ke ko nangkipudun nangji ta jok ta lake aron ta dolo. Lasi lahelo, lasi hala chingki chingvai chingvai ave labang ke lake song arlo alam lake song arlo si do nangpo. Te la non laso aputhak alam rat atum kemanghu phrong. Te non nangdobomlo, laso aputhak alam nangli ahin pen pisi than paklar pon sir. Oh, lalo, rat ke manghuhedet nangpo, athema lam ke kadokave ta lam ke linthek. Lam kaningje pen non ta komat alam kaningje ahutsi itum ning karengno dak ma, komat alam kaningje ahutsi itum ning rengmesen ma lake chini mati. Lasi lam ke pharthek nangkokpo. Ning rengno daklo, dono daklo pulotangte lake ning aduk dokoklo. Pulotangte lake kechokchelo ke di. Lapen karjulong pen ining rengmesen, ining arongchenlo pulotangte lake akechok alamlo mati. Lasi joipik ahokpet ke he. Lam kelin ke joipik. Seta non lam linthek nangpo lapen monit atum kaningje abang ningje hai nang lapen ningje thek nang. Chok adim ke chok pu ningje hai nang lapen chokche adim ke chokche pu ningje hai nangpo. Oh, nahok seta lake hem isi, rong isi, jirpo jirpi angbong punon, havar isi punon nahok ta melo. Kechok adim along ke chok pu jong thek nangpo. Kechokche adim ke chokche pu jong thek nangpo. La-an si hamphang chingthuri, si hamphang along kechokche ahut ta dodun klip, kechok ahut ta dodun klip pulotangte laso hamphang lason ahamphang ke lake chingthurthelo lake. Lasi lake nani asong pu alam kalilo, rong isi pu alam lo, nahok ta lo. Hata ahok adim ke, chok adim ke chok pu pudun hai nangpo lapen chokche adim ke chokche pu pudun hai nangpo. Lasi lahelo neli pu non rat det sitame kechokche theklonglo pulotangte, o ladak kechokche chotlo, lason kechokchelo pu ningje hai nangpo lapen kechok adim lo pulotangte, kechok adim lo an ke kachekroi ta prapik nang. Kachedondun prapik nang, lapen hai ta hai nang. Kejutsi nangkarjulo sir. Ante la nangliphan nangpu laso aputhak, ante la ekeng pen kedam ke lake India along ketok dak aron ave pu aputhak nangli ahin pen pisi pupon. Keng pen kedam ke aron ave pu ha? Labangso alam ke konat pensi nangkanglo lake? Lake Khorsing Timung pensi ningjepon. Oh, keng pen kedam aron ave pu abang lake freedom of movement pu aron kejok kachinilo ke. Oh, Karbi Anglong pusi pu dak India det pi angkang arlo ke. India det adang thethe bibi ke nangli neli India asolo pulo tangte nahok ta dodam longlo ke ante. Pini keng pen kedam, rat akhi tong kapeheno ma, rat aphan tong kapasiksak ma, motor gari kachehla tong kapasiksak ma, ma kopilo kapasung to ke. Dam vetlo. Laso lapen aputhak ke aron laso ave pusi alangli ahin pen ningje pon. Oh, hala aron ave pu komatsi kaningje ma hala paklang nangkokpo. Koson aron kave ma kopisi koloso aron si karkan ma hala paklang nangkokpo. Si pini arni ke lapu-an tovar along bang monit atum ta chehelat prelo. Lasonsi nelitum ta chehelatlo. Dambomlo. Laso awok kedam pen sorkar aphan kangton kangthi kali, sorkar aphan pini anong kejo kali. Sorkar aphan kapatherak ta kali, seta ilitum kelong nangji halaso aron si ili kehang mati. Non pini arni kona mana aso amen dak ingthan nangji pu ke lake non J I Kathar sir si thanverlo, lake Sixth Schedule aron along ke dolo. Lake tribal area pusi pulo, tribal area pulo tangte lake inglong arat atum alongri lo. Anke inglong arat atum alongri lo pulo tangte ilitum apharman lo. Lasi inglong arat atum amen ansi dak dochot nangpo. Lasi puthot, laso ta kejut si kepadulo sir, nangli ahin pen thanpon tha, laso aputhak nanglitum la APHLC angbong jong hele chetonte pusitame nanglitum lapusonsi APHLC along dopon thipji ma? No, komat ahem si kai arjon lam ki chedonpet, chedon-et, konatsi kedolo. No. Lake ethe thini kedopo. Seta hala kemang ajoine pen itum chingrum thu thek nangpo. Oh, kekroi thu thek nangpo. Kemang si kethelang mati. Oh. Hala elami ki chetonte chet. Lale kethe kali. Kemang si kethelang lapen rat si kethelang. Pulo tangte la kemang ajoine pen ke lahai ajer jer alam pini chetonte chet ke lake chevarphit un nangpo. Lapen lahai chevarphit un-e, jongsi un-e pulo tangte lake ahokpet he aphan kachinghon kalidetpo lake. Lasi pini arni ke laso asong, laso asong pu alam kali, bang jok asong seta. Kemang si kethelang, lapen rat si kethelang pu jongsi matha pulo tangte, jer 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 alam kachetonte apot abang ke lake pini un nangpo lake. Lapen lake isi asat langlo, non ephrang ke lake neli non jok non tame khei aphan nang ko-anlo kachinghon ke pu asat langlo. Lapen halaso asat lang along ke komatsi kemang ajoine, lapen rat ajoine pen komatsi lam angho kachinghip un ma. Kachinghip un pu abang ke neli sorkar aphan ta jong ahe aning pu abang kali he. Seta rat aphan aning paduk meme, aning pa-oi meme alam an ke komatsi kachinghip un ma. Lapen akechok alam ansi komatsi kaningje un chot ma. Lalo asat lang, la komatsi ke-un ma, lahelo. Khei aphan kachinghon pu angthek lain ke lapen kemang lapen rat aphan ajoine pen. Komatsi halahai asap sap sap alam, pini kechetonte pachet pachet alam, komatsi kachevar un ma, komatsi katene un ma, lapen private keklemji aphan komatsi ning kehang ma, halahelo. Laso khei kachinghon asat lang along ke-un atumlo pusi rat atum hok nangpo lake. Lahai un-e pulo tangte, oh, chidia ta un-e, lahai rat ajoine kemang ajoine pen jongsi lahai kachetonte alam anta aning chesek lokji, ta pensi dambomji pulo tangte lake khei aphan kachinghon thekthelo. Lapen laso asat lang along ke lake ke-un-elo. Angdeng keledun un-elo pusi lake non ephrang ke rat atum hok nangpo. Chorolo, sir, ante. Lapu-an le ilitum chingki chethanpon aputhak ke pajutponlonang. Karbi Anglong News pen tame nangliphan chorolo. Kardom. Oi, kardom.